Sal kwbangmani swkangno oro chini Khumulwngni Kherengbar hospital o light kwrwi, horo chati kwrwi tei mwnak belai kheno mwnak kiri korong tongmani. Eke obo bisi bwswk swkang wngkha chini PO saheb sai mannai. Obono TREDA ni thani o borok requisition rohormani chini oro at least Kherengbar hospital o ongkhor rinani bagwi, light rinani bagwi, solar light rinani bagwi. Yagulo belai kheno laisolai khe chini Doctor Dipayan tei chini PO, chini MOIC jotono obono chaitok lai khe khaikur khaikurwi dakti dakti bahai khe mwnakno chwngsacha khaiman. O jaga o norok jotono saimano tabuk chwng phaimani yagulo oro Kherengbar hospital o aswk khe patient phai tong tabuk chwng jaga se rimani ya wngwi tongo, horpung salpung tabuk patient phaimani ekdom continue kwbangma twi phai tongbaio. Hinkhe mwnak wngwi tongo, obono bahai khe chwngsacha khaimano aboni bagwi chaitokmani tabuk hinkhe chwng bai borok khorok phai sok paikha, 22 ta chini solar street light sok paikha, khwnani simi no installation khaijaknai, hinkhe bahai khe process khaikha khe sai khwna PO sir. O, hambai belai khe. Omo process wngmani actually chwng agino kaisa project khai rohorjak tongo, chini oro o solar light nango hwnwi ta. Hwnkhe abo Government of India ni hoite 5 lakhs rang sanction wngwi phaikha. Hwnkhe a rangno Tribal Welfare hoite chini ADC o transfer fund hisabe rohorjakkha. Emon pore chwng tai waisa bo fund no TREDA no rihoka, Gurkha Bosti TREDA abo 2 tarik ni April maso no chwng rang ri rohoka 5 lakh 6 hajar. Rang mankha chwng o 5 lakh, hwnkhe tei 22 ta ni dam 5 lakh 6 hajar nango hwnwi. Abo chwng aphuru tei 6 hajar chini ADC ni development wngkor RD ni hoite fund naharwi rihamani. Hwnkhe abo kwcharo borok samani aphuru logi logi no wngthana hinwi, kintu borok fund ni twi kisa confusion wngwi kisa late thangkha. Tabuk July arai mas moto wngtongkha. Hwnkhe recently 2-3 din swkang bo aroni engineer rok bai kok wnglaikha, hwnkhe aboni bagwino tini phai sokbaikha. Bo sao 2-3 din hwnkhe no borok 22 ta light chwngno complete khai rwnai. Mo SPB street light twi ta na? SPB street light, solar light wngsenai tamo. Hwnkhe omo manwi to belai o kaham, omo central government naikha, chwng jodi nangkha hwnkhe bo ulo teibo project swnamwi rohornai, light teibo nangkha hwnkhe abo chini EM sir song bai chwng kok salai ya koi, ulo abo project rok yago naharjaknai. Hambai.